The Chin Post nih nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 biangrei thlep ni 16 zanlei thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Maruat Fambawl ka si. Chinram Palewa peng Achet Balain khua ah nizan May ni 15 zinglei suimilam 11 hrawng ah rawl an chumhnak in mei a chuak i umnak inn nga ciam dih in a kang i mizeng pakhat hliam a tuar tiah Palewa peng tualchung mi hna nih an chim. Hi kong he pehtlai in tualchung mi pakhat nih cun U Sin Lung inn i rawl an chumhchuannak in aa thokmi a si i mizeng pakhat hliam a tuar. U Sin Lung, U Hlah Caw Sui, U U U Ta Hlah, U Pha Win le U Caw Win inn cu ciam dih in a kang. Zinglei suimilam 11 hrawng ah a kang i chunhnu suimilam pakhat tiang hrawng lawngah khuami nih mei an phalh khawh tiah a chim. A luancia February ni ruk ah khan Palewa peng Sami khuapi number one sang chungah a ummi ngakchia pakhat cu a nu le pa an um lo karah an inn ah mei a lel i inn 20 hrawng a rak kang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Palewa peng Aute Mawa khuakom ah rawl an chumhchuan lio i mei an daithlanh deuh ruangah umnak inn ruk ciam dih in a kang tiah theih a si. Yakhan ralkap AA ukmi Palewa peng ah a luancia January in May thla tiang ah hin voi li hrawng uhnak a chuak cang tiah tualchung mi hna nih an chim. Yakhan ralkap AA nih an ukmi Chinram thlanglei Palewa peng Khawe khua ah pastor rian a ṭuan liomi U Lu Ding cu a luancia April ni 17 ni ah khan AA ralbawi pakhat nih a ruang um loin fak ngaiin kut a thlak ruangah nihin tiang aa thlop tiah theih a si. AA ralbawi pakhat nih kut a thlakmi Pastor Lu Ding cu Myanmar Baptist Convention MBC hngalhpimi register number 12124 aa tlaihmi a si i Palewa peng Khawe khua ah pastor a ṭuan liomi pakhat a si. A luancia April ni 17 zan pumh kan ṭin pa AA ralkap pakhat nih Captain nih chikkhat ton an duh tiin a ka chim i sakhan kan va phanh hnuah AA ralbawi nih cun zeihmanh chim loin pistol meithal in kah a ka timh colh. Kap loin a kut in voi tam ngai a ka thongh. Zan suimilam 8 le minute 15 in suimilam 9 tiang hrawng a ka vuak. Na ka ṭih maw, aho ka si na hngal maw, na ka ṭih cang maw ti a chim pah in a ka vuak thluahmah. Ṭhutdan ah a ka ṭhutter i a ka lamh. Ka tluk ah a ka thawhter i a ka vuak ṭhan. A ke in a ka lamhmi ka tuar khawh ti lo hnuah thinlin a dai deuh i ṭha tein um. Kanmah sinah i fonh law rianṭuan, kan in ngiatthlai peng lai tiah a ka ti. Midang pawl zong mi sinah chim lo dingin ralrin a pek hna. Cu hnuah cun AA ralkap pahnih nih inn tiang an ka thlah tiah kutthlak a tongmi Pastor Lu Ding nih Chin World Media ah a chim. Pastor Lu Ding cu vuak a tonka ahcun an khua ah aa thlop nain atu cu hmun dang a phan cang i sizung um hau dirhmun a si ti lo. Amah belte cu AA ralbawi nih kut a thlaknak ah a hnakruh aa hliammi a dam khawh rih lo caah sii-ai in aa thlop cuahmah tiah theih a si. A luancia March 28 ni ah a cangmi Myanmar ram lihninh ruangah har a tongmi hna caah tiin UFC Chin Fighter Joshua Van nih Chiat Sing 500 leng bawmhnak a pek ṭhan tiah theih a si. Chin Fighter Joshua Van nih hin bawmhnak tangka chiat nuai 50 le nuai thum le sing ruk thong 12 254 cu lihninh hartong bawmhchanh rian a ṭuanmi Chinland Foundation sinah nizan May ni 15 ni ah a pek. Hi kong he pehtlai in Chinland Foundation President Pastor Thawng Ṭha Thang nih cun Myanmar ram a daw i kan i uanthlarmi Josh Van, Joshua the, the Fearless Van le amah i a dirkamh Amah a dirkamh i thazaang a petu hna nih Myanmar ram lihninh har a tongmi mipi hna caah Chinland Foundation sinah chiat sing 500 a kan pek i kan i lawm tuk hringhran. Pechantu vialte upatnak kan in pek hna tiah nihin May ni 15 ni ah amah pumpak Facebook ah a langhter. A luancia April a luancia March ni 29 ni zongah khan Myanmar ram lihninh har tongmi hna chanchuahnak caah tiin Joshua Van nih hin Chinland Foundation sinah chiat sing 100 a rak pek cang i nizan May ni 11 nizan May ni 15 ah Chinland Foundation sin ṭhiam ah chiat sing 500 leng a rak pek ṭhan. Chin mino Joshua Van cu Myanmar ram ah a chuak i US ram ah a ṭhanglianmi a si. Minthang UFC zuamnak ah Myanmar ram aiawh in aa tel hmasa bik a si. Joshua Van cu UFC ah voi sarih aa ṭhua cang i voi ruk teinak hmu in voi khat a sung. A ra laimi June ni 7 ni ah khin Brazil fighter Bruno Silva he an i ṭhua lai. Paku ramṭhen Okṭun peng Paukhawng in Okṭun lampi ah PDF ralkap pahnih cu sac ralkap nih an tlaih hna i minung pakhat cu an thah. An zuah rihmi PDF company commander aa tlaihmi phone in tualchung hriamtlai phu pawl an pehtlaih hna kong Tayawadi pengkomh Battalion 1 nih an chim. Tlaih a tongmi PDF pahnih cu Paku ramṭhen Military Department Strategy 22, Tayawadi pengkomh 3801 Battalion 1, Company 5 cu Pinkauh Hero Guerrilla phu in Company Commander Mu Cu Le le PDF ralkap sukphua an si i motorcycle in an kal lio ah lampi ah sac ralkap nih an tlaih hna tiah an chim. Company Commander Mu Cu Le he aa tlaih he an tlaihṭimi PDF ralkap sukphua cu thah a tong cang tiah kan theih. An tlaih hna ni ah sac ralkap nih an thah colh. An tlaih hna ni zanlei ah Mucu le phone in sac nih an kan chawnh. Battalion commander nih amah a si lo a hngalh le cangka in sac ralkap nih an kan hro tiah an kan zuamcawh i an kan hro an kan zuamcawh i phone an chiah colh tiah Tayawadi pengkomh Battalion 1 3801 in ṭuanvo ngei pakhat nih a chim. Company Commander Mu Cu Le cu sac ralkap nih Chepmanet Tower sakhan ah an hren lio a si. Amah he aa pehtlai tawnmi Battalion PDF ralkap le tualchung mi sinah a phone a luh sual ahcun amah a si lo ti kha nan hngalh dih cio ah a ṭha tiah Tayawadi pengkomh Battalion 13801 nih thawngthanhnak an tuah. Magway ramṭhen Minbu pengkomh ah hrambunh in pau dohthlennak ah a cawlcang cuahmahmi Minbu pengkomh PDF Battalion 6 ralkap pawl cu vunphar zawtnak nih a tlunh hna caah zualral in i thlopbulnak sii-ai bawmhchanh an hau tiah theih a si. National Unity Government NUG cozah Ministry of Defence tangah a ummi Minbu pengkomh PDF Battalion 6 ah ralkap a ṭuan cuahmahmi pawl cu khua caan aa thlen lio a si i vunphar zawtnak nih a tlunh hna i thlopbulnak sii-ai reprai an ngeih lo caah har an ton kong Minbu pengkomh PDF Battalion 6 nih nizan May ni 15 ni ah an thanh. Ral hmai ah a kalmi kan ralkap pawl cu atu hi khua caan aa thlen liopi a si caah vunphar zawtnak nih a tlunh hna. An tak a thak i an hma a dam khawh nakhnga caah CI bawmhchanh kan herh ko. CI in an kan bawm kho lomi zong nih tangka thazaang in nan kan bawmhnak lai nawl kan in duh ko hna tiah Minbu pengkomh PDF Battalion 6 nih mipi sinah nawlnak an tuah. State Administration Council SAC Chairman Min Aung Hlaing nih Myanmar ram hmunkip i a ummi SAC ralbawi ngan command commander pawl Naypyidaw ah nihnih chung ton biaruahnak a ngeihpi hna i kahdohnak kong cu biapi in an ceihmai kong Naypyidaw rallei thonglaknak hrampi nih an chim. Nizan May ni 15 in nihin May ni 16 tiang SAC Senior General nih a kuttang command commander pawl cu Naypyidaw ah ton biaruahnak a ngeihpi hna. Cu ton biaruahnak cu thlali ah voikhat tuahmi ton biaruahnak phun in a tuahpi hna tiah theih a si. Thlali voikhat ton biaruahnak an tuah lonak a sau cang. Atutan cu thlali voikhat tuahmi ton biaruahnak phun in a tuahpi hna. Nizan le nihin he nihnih chung an tuah. Kan theih khawh tawk ahcun an sunghmi hmunram lak ṭhan ding le kahdohnak kongkau cu biapi deuh in an i ceihmai tiah Naypyidaw rallei thonglaknak hrampi pakhat nih a chim. Min Aung Hlaing cu May ni 7 in ni 10 tiang Russia ram ah a tlawng i China ram President Xi Jinping he ton biaruahnak an ngei. Nawlngeihnak, zalonnak, ramri ngeihnak le rampi daihnak kan tuah lai tiin Xi Jinping sinah biakamnak a ngeih hnu ah a hlan nakin vanlawng in kahdohnak a tuah deuh. Command commander pawl he atu i ton biaruahnak an ngeih hnu zongah hin biatak tein rallam sial in kahdohnak an kalpi khawhmi a si caah tualchung hriamtlai phu le mipi ralring tein um an hau tiah Naypyidaw rallei thonglaknak hrampi pakhat nih cun a chim. Siang ramkulh le Karenni ramri Mube peng ah rallam a sialmi sac ralkap 600 leng cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i minung 23 an thi. Minung 16 cu mipi sinah an i fonh i tualchung hriamtlai phu nih sac ralkap pathum an tlaih hna tiah theih a si. May ni ruk ni thokin May ni 16 tiang sac ralkap Pitusit le PNO ralkap zaruk leng cu tlanglam le tilam in tualchung hriamtlai phu nih an ukmi Mube khuapi lei panh in rallam an sial caah tualchung hriamtlai phu nih nihra chung an kham hna i cu kahdohnak ahcun sac ralkap Pitusit le PNO ralkap 18 hrawng an thi i hliam a pumi an tam caah Mube khuapi ah lut kho loin an kham khawh hna. Tualchung hriamtlai phu nih kahdohnak i an hmanmi drone pahnih zong an thlak khawh tiah theih a si. Mube khuapi lei ah rallam a sialmi sac ralkap pawl le tualchung hriamtlai phu cu May ni 14 ni ah khan an i kap i sac ralkap panga an thih pinah hliam a pumi an tam caah Khamah 422 Battalion sakhan ah hnu an tolh. Ṭangṭi phu nih MA3 meithal pathum, MA1 meithal pakhat le hriamnam dang zeimawzat an lak. Pitu sit 16 cu mipi sinah an i ap. Cu pinah Siang ramkulh Sisaing peng nitlak lei Yipu hmunram ah rithaisii a tawngmi sac ralkap pathum cu May ni 7 ni ah khan meithal pali he tualchung hriamtlai phu nih an tlaih hna tiah theih a si. Thailand Myanmar ramri pawng ah sac ralkap nih K-8 raltuknak vanlawng an zuanter caah Thailand ram van ralkap nih F-6 vanlawng pahnih an zuanter colh ve kong Royal Thai Air Force nih thawng an thanh. Nihin May ni 16 chun suimilam 12 le minute 42 ah Thailand ram Kanchanaburi ramri pawngah Myanmar ram lei in K-8 raltuknak vanlawng pakhat a zuan caah lakhruak nawl chuahnak in Thailand Myanmar ramri lei ah F-16 raltuknak vanlawng pahnih an thlah colh ve kong Royal Thai Air Force nih an langhter. May ni ruk ni zongah khan sac nih K-8 raltuknak vanlawng cu Thailand ram chungah an zuanter caah Thailand van ralkap nih Thailand Myanmar ramri Kanchanaburi ah F-16 raltuknak vanlawng pahnih an thlah colh i ramri lonh lo dingin sac cu ralrin an pek. Karen National Union KNU nih a luancia March, April le atu May thla can ceu tiangah Thailand Myanmar ramri peng ah a ummi sac ralkap Mela le Ṭale telin sakhan paruk cu pehzulh in an lak. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.